Hari ini kita akan belajar salah satu karakter dari Papa kita di surga, saudara. Vandaag zullen we leren van een van de karakters van onze hemelse Vader. Papa kita punya banyak karakter. Hij heeft vele karakters in zich. Di antara semua karakter itu, saya menemukan yang satu ini adalah dasar atau fondasi dari semuanya itu. Van al die karakters heb ik deze mogen ondervinden dat het één van de basisvormen van al zijn karakters. Yaitu setia. Dat is één daarvan is trouw. Saudara, kemarin malam kami dari Zeeland pulang ke Zoetermeer. Zo, gisteravond waren we dus uit Zeeland naar Zoetermeer gegaan. Ya, saudara Paul Tjuk yang nyetir mobil itu. Paul Tjuk had gestuurd, gereden. Nah, saya diskusi tentang kata trouw, setia itu. En ik heb dat woord zeker onderzoeken, het woord trouw. Saya itu di bawah Roh Kudus suka nyelidiki hal-hal tertentu dari bahasa-bahasa maupun lalu lintas di banyak negara di dunia ini. De geest nam me vaak om hetgeen te begrijpen vanwege het verkeer of dingen die je kan zien. Ternyata masing-masing bangsa di dunia itu punya karakteristik yang berbeda dengan bangsa yang lain. Is gebleken dat eigenlijk een volk dus een bepaalde verschillen ten opzichte van volkeren heeft in zich. Nah, di antara yang saya pelajari tentang bahasanya dan lalu lintasnya. En de dingen waar ik dat kan halen is een van de dingen, de taal en het verkeer van het land. Nah, saya beri contoh lalu lintas dulu ya. Ik zal eens beginnen met het verkeer. Kalau saudara ke Jerman, Dus als u naar Duitsland gaat bijvoorbeeld, saudara akan menemukan Einbahnstraße. zult u daar tegenkomen de Eindbahnstraße, dus eenrichtingsverkeer. Jalan satu arah itu banyak sekali di Jerman. Er zijn veel eenrichtingsstraten in Duitsland. Saya pernah lama tinggal di sana. Ik heb daar voor lange tijd mogen vertoeven. Saya tuh malah mikir, kenapa negara ini begitu banyak jalan searah? One way, Einbahnstraße. En ik dacht bij mezelf, waarom zijn er hier veel eenrichtingsstraten te vinden in dit land? Saya pernah lama di Australia juga. Ik heb ook een lange tijd kunnen vertoeven in Australië. Nah, saya tidak pernah menemukan negara di dunia seperti Australia. Ik ben nog geen ander land als Australië of een hele andere in de wereld tegengekomen. Banyak no through road. Dus er zijn veel verboden straten. Jalan buntu. Dus doodlopende straten. Banyak sekali, Er saudara. zijn veel doodlopende straten daar in Australië. Nah, terus saya tuh malah mikir, apa karakteristik bangsa-bangsa ini? En ik dacht bij mezelf, wat vormen de karakteristieken van al die landen? Kita tahu Australia itu negara penjara bukan dari Inggris 200 tahun lebih yang lalu. Weet, Australië was eigenlijk een plaats waar gevangenen werden gedopt 200 jaar geleden. Nah, rupanya orangnya itu malas-malas. Het betekent dat al die mensen daar nogal lui zijn. Begitu ketemu jalan buntu, dia nggak mau terus, biar aja di situ. Dus bij een doodlopende weg willen ze niet verder gaan en dan blijven ze daar. Ya, pindah lagi cari jalan lain. Dan gaan ze weer op zoek naar een andere weg. Buat jalan lagi buntu, buat lagi yang lain. Doodlopende weg, dan gaan ze weer op zoek naar een andere weg. Dan memang orangnya begitu di Zo Australia. zijn de mensen in Australië. Kalau Jerman lain lagi. Duitsland is weer anders. Tidak ada orang sekenceng orang Jerman, lurus saja. Geen mensen die zo snel als Duitsers zijn, die gaan alsmaar rechtdoor rijden. Nggak mau belok-belok orang Ze Jerman willen itu. niet naar links of naar rechts wijken. Kakunya luar Ze zijn biasa. zo stug. Betul tidak? Dat is anders. Nah, di Indonesia lain lagi In Indonesia. Indonesië is het anders. Hei, kok tertawa kenapa ya? Saudara tertawa ini siapa itu? Wie zijn jullie aan het uitlachen? Iya. Di Indonesia In Indonesië, banyak jalan yang dilarang masuk perbudan. er zijn veel verboden straten. Ya, banyak jalan dilarang belok kanan, jalan belok kiri. Naar links of naar rechts gaan. Semua tanda larangan itu kalau di Indonesia pasti ada tambahan kata kecuali. Al die verkeersborden in Indonesië, er wordt altijd toegevoegd met het woord uitgezonderd. Nah, saya tuh malah mikir, kenapa mesti kecuali? Toen dacht ik bij mezelf, waarom moet er bij staan dat uitgezonderd zijn? Karena itu model pemerintah kita. Maar dat is nou de karakteristiek van onze regering. Dilarang, Het is verboden. kecuali. Kecuali pejabat, anak pejabat, kecuali. De ambtenaar of de overheidsambtenaar. Dus. Maka itu negara itu hancur sampai hari Daarom ini. is het land vernietigd tot en met vandaag. Karena dari pemerintah, politiknya sampai rakyatnya bengkok semua, termasuk pendeta-pendetanya juga. Overheid, de politiek en zelfs de mensen, inclusief de voorhangers, zijn nogal krom. Di banyak gereja ini nggak boleh kecuali anak pendeta, kecuali istri pendeta, Dit was kecuali. behalve het kind van de voorganger, over het kleinkind van de Lihat voorganger. itu, saudara. Ziet u, broeders en zusters. Nah, begitu pula bahasanya. Zo is het ook bij de taal. Kami suami istri dipercaya Tuhan untuk terus menekankan masalah pernikahan dalam pelayanan ini. Wij als echtpaar hebben eigenlijk de opdracht van de Heer gekregen om nadruk te leggen op het huwelijk. Nah, dari beberapa bahasa yang saya tahu, Van al die verschillende talen die ik heb mogen onderzoeken, saya kagum pada bahasa Belanda ini. ben ik verbaasd over de Nederlandse taal. Setia
trouw. Coba dengar kalimat ini. Luister naar deze zin. Kalau saudara berkata, aku mau menikah. Als u zegt, ik wil trouwen. Nggak ngerti. Begrijpt u goed? Sudah betul nggak? Is het waar of niet? Tahu arti kata menikah dalam bahasa Belanda? Begrijpt u het woord trouwen in het Nederlands? Setia. Trouwens, blijven. Tidak ada bahasa lain yang identik pernikahan dengan kesetiaan itu. Er is geen ander woord dat eigenlijk zo identiek is als het Nederlands is trouw. Trouwen is eigenlijk trouw blijven. Saya kagum dengan hal ini. En daar ben ik nogal verbaasd over. Papa kita boleh punya janji-janji yang hebat-hebat. Onze vader kan geweldige beloftes hebben. Tapi kalau dia tidak setia, kita mau apa? Maar als hij ons niet trouw is, wat willen we dan? Renungkan ini. Goed over nadenken. Saudara, satu-satunya Tuhan di dunia ini. De enige God hier op aarde. Ada jutaan Tuhan di dunia. Zelfs miljoenen goden op deze aarde. Karena masing-masing agama punya Tuhan yang berbeda. Omdat ieder godsdienst zijn eigen God erop nahoudt. Dari mana kita tahu Tuhan itu berbeda-beda? Hoe kunnen we zien dat die goden verschillend zijn? Dari kitab suci masing-masing agama. Van de heilige van ieder godsdienst. Nah, dari kitab suci masing-masing agama kita kenal siapa Tuhan mereka itu. Daaruit kunnen we leren of zien wie hun God is. Saya kalau berkata ini bukan mau menjelekkan agama lain, tidak. Als ik niet zeg, wil ik de andere godsdiensten niet lelijk maken. Tapi memang itu keadaannya. Maar dat is nou eenmaal het feit. Tuhan yang disembah orang Hindu, De gods die de Hindoeïsten aanbaden. ada Wisnu, ada Brahma, ada Siwa, dan banyak yang lagi yang lain. Vishnu, Shiva en nog meer andere goden. Tuhan mereka membedakan orang dengan kastanya. Hun God maakt een onderscheid tussen de mensen vanwege hun achtergrond. Betul tidak? Kasta. Maka itu ada kasta-kasta banyak di dalam Hindu. Er zijn vele kasta's, zoals eigenlijk verschillende niveaus in de Hindoeïsme. Tapi Tuhan kita tidak. Maar ons God maakt dat onderscheid niet. Di matanya semua manusia sama berharga. In zijn ogen is iedereen even kostbaar. Ya, Buddha punya firman beda lagi. Boeddhisten hebben een ander geloof. Allah berfirman. God heeft gesproken. No, bukan God. Langsung kata Allah, beda. Oh, Allah. Nah, heeft kita harus tahu. gesproken. Allah itu nama. Allah is een naam. Bukan God. Dat is Bukan niet God. Tuhan. Het is niet God die wij aanbidden. Kalau Tuhan itu pangkat. God is eigenlijk een positie. Tapi Allah itu nama. Maar Allah is een naam. Nah, Allah bukan Tuhan kita. Allah is niet onze God. Tuhannya orang Islam. Dat is de God van de moslims. Nah, Allah berfirman. Allah heeft gesproken. Maka itu dalam bahasa Inggris, kalau ya tulisan Islam, Allah nggak boleh ganti God, tetap Allah. Daarom in het Engels, Allah mag je niet veranderen met het woord God. Dat blijft Allah. Karena itu nama. Maar dat is een naam. Ya, kalau misalnya kita di Jawa ketemu orang namanya Pak Kemis, Als wij in Java dus iemand, Pak Kemis bijvoorbeeld, tegenkomen. terus tiba-tiba pindah Belanda jadi warga negara Belanda, En hij krijgt dus Nederlandse nationaliteit. nggak mungkin dari nama meneer Donderdag. Dan wordt hij dus eigenlijk onmogelijk meneer Donderdag genoemd. Tetap meneer Kemis, karena itu nama. Hij blijft meneer Kemis, want dat is zijn Loh, naam. betul tidak, Sar? Waarom niet, broeders en zusters? Yesus itu nama. Jezus is een naam. Tidak bisa diterjemahkan. Dat kun je niet vertalen. Ya. Jadi Allah itu bukan Tuhan kita. Dus Allah is niet onze God. Dia Tuhannya orang Islam. Hij is de God van de moslims. Kalau saudara tanya saya apakah Allah itu Tuhan, En als u mij vraagt of Allah God is, saya bilang iya. dan zeg ik ja. Tapi Tuhannya orang Islam. Maar het is de God van de moslims. Barack Obama itu presiden. Barack Obama is president. Tapi kalau kita ke Indonesia, Maar als we naar Indonesië gaan, lalu ketemu dengan Susilo Bambang Yudhoyono, dan gaan wij dus bij Susilo Bambang Yudhoyono bij hem zoeken. kita nggak bisa menyebutkan dia Barack Obama Susilo Bambang Yudhoyono. Dan kunnen we hem niet Barack Obama Susilo Yudhoyono noemen. Karena Barack Obama ini presidennya Amerika. Want Barack Obama is president van de Amerikanen. Nah, ini yang membuat orang Kristen kacau. Die heeft ervoor gezorgd dat er verwarring is onder de christenen. Allah itu Tuhan Allah is een God bagi orang Islam. voor de moslims. Tapi kita nggak boleh nyebut Allah Bapa. Maar wij kunnen hem niet Allah de Vader of God de Vader noemen. Salah. En dat is verkeerd. Yaitu tadi seperti Barack Obama, Susilo Bambang Yudhoyono. Net zoals het voorbeeld van net Barack Obama, Bambang Susilo Yudhoyono. Nah, karena Barack Obama itu presiden. Barack Obama zelf is een president. Tapi dia bukan pangkat. Maar Barack Obama, de naam is niet de positie die hij heeft.